Sonia. Puka avedet bo. Kala abu. Non si lang paso lang pial bo lam. Oh, arve ke jang. Yo. Arve ta jang. Non hapu dana rong na, non nelitum abang arve jangje. Sono abang arve the soli yo. Labang korpi lo. Lahai korpi lo, la korpi ta vanglo ho. Korpi ta vanglo. Lake sok edun pen non si vanglang. Bad baki ta amu dam-etlo ke. Lake jasemet Saidu ahem lo. Lapu jo. Oh no. Oh. Ok kechoche atum aphan menthu mate lang ok nang, ok kechoche mane boiler ok kechoche atum. Athe lasi pini kecheng pe yut lang me-un. Puna baga jut rong dam tovar abang lo, lapen lapu-an abang ke dan rong ta chepho lo, lapen lapu-an abang ke Jongthung Longpha rong chepho lo, don mali ton masi, don mali, paklang ponlo jo. Arve ta kejak set pusa jo, arve jak soli jo, poma jo. Cham lapu don mali. Nang lang poma tangte neli dak pen mane hana napon, lang ok nangponpo lapen ke jasemet neli mena kecho aphan neli athe ok choche, lasi neli ponir choponji pia. So guys, tangte lang jasemet dak han ta longpon lapo, han do-an ta longpon lapo. Ladak abang non ok lo lo, klem lapu kadokave tame isi business lo tame. Alanglitum tame dak si gudam lo lapu arlo abang ke. Jasemet nangtum paklang ponlo don mali. Neli dak bai jangthu, jangthu ta longpon, jangthu ta dolo, lapen dak gelamar ta dolo, ok ta dolo, lapen phak ok ta mantune mantune do, lapen inglong aphak ok, la habe ta hormu mukhai tame dak longponji nanghumri pulote, la dan arong pen nelitum ladak an ke kilometer 20 bak do-ik lang. Jasemet arve ta jangpi jo don mali jo. Arve jangpi jo. Arve kethe soli don mali jo. Cham plet jo, poma si arve jangpi kan jo. Non kedam dam matha detlo. Le hu laso dukan along pali di pudam. Undi re undi de jo. Mali jo. Neli gari bai dak di kan kok. Kuna lo non neli dam kan por lo dam. Don mali jo, kehamji kali, arve the thu ong ong lo. Jo, poma lo. Ekdom jo. Hello guys, don mali non abang ke ponir nam abang done arene tame dukan palipo. Lasi don mali tangte la lo arve ham muchot jo. Jasemet dak ke ajat along laplo don mali. Kenangsot kopima nangsot along pon-etlo dak ke. Mosola pen dang lao pel the. Dak ke anta inglong ari anlo jo don mali, arlo anlo. Jasemet arve jangdun masi. Mane ya sono. Jasemet ahormu la ahormu. Bang lo jo ahormu lo panir po ahormu bang. Hempo bang le ta le jo. Hempo bang dam. Malo ngen halo. Di. Son nangpo dukan pulote la tok mana son keklem pon di lo jo. Tractor along nangsot ahormu to ya. Pima nangsot dak longponlo. Ahormu theklong ba. Mali lahenlo ahormu ke hoyo. La bongso abang lo ne pon jo la. Non lang di. Udak. Udak dukan chu buk si non dak chevang thuji le. Hula. Lake ya. La lang. Oh, la red lang thak. Dak li ko tok. 75 ko ya dak ya. Normally ya 75 ya. Quality la son vet vet ho. Annapurna paneer pu. Normally Annapurna. Annapurna paneer labang ya tasty vik lo chota, interesting vik me olo labang ke. Malo kana khangpo. 70 dong khang ma. Ini dak 75 yon ta 70 hai ke jong ke. Laso quality hai. Alanglitum ta hemphu kali der. 70 si ke nang cholo tame mo chingki chudat po dam ba chini dalo. Si guys tangte non dak pen neli bar po lasi mo. Tika. Neli dak tong le. Tapi bar lo non abang ke direct angko hadak itu hall palipo. Sok-e along pali dampo. Tema sok-e atum aphan pini abang ke ton non sok-e nok lo. Lapen dia la ok pon pulo, lapen la ok ponlo. Oi, jirpo dam nang dei. Seme dak abang bye bye tata lo, mo next ako hadak ketong si nang don mali, don mali, dak gari anak chili lo dak. Kaputa ini do labang, family do labang. Kaputa ini do. So guys, tangte don mali nang lang kubom non, non neli la ok ponpo, papatum po, anpar ke cho tame theklong don mali. Nang lang non guys, tangte. Guys, don mali adim bang soki ke la non neli adung pale em delo chu lo yo. Like it. Chao pin lang. Lang soki ke adim bang la non. Paklang palon don mali tu. Kadokave aphan sitame. Non bang ha hem do guys, don mali non bang ke jo. Ta dak pen pot lo yo. Dak pen pot lo. Oke lah, lo punir bang jarong long thapon thapon. Non bang lapulo chal biti. Lasi guys, tangte non ke direct ha hem man palit ho jo. So dak dolang, so dak pi nak ka helo dolang, helo o don mali tu ke medam ni. Gari pagi ju dak si bikin call yo don mali. Non bang jasemet ipang ke kalo guys, don mali jasemet non dak bang ke mane, side hem lo, pi hem lo. Jasemet dak bang kitu na dak bang. Ni ilang tima kitu na dak bang. Sung chatang sung ya. Ilang. Lang tuk si kehut non mat ke. Malting bela so. Dak lo jasemet. Lason lo. Malting pen sok nangpo. Met jo dak bang kedang phong arong lo. Ati mala dak bang ke lik uni det ingtuipik aja ne ma jeng lo dak dak dele. Lo lap lo, lo dak dak lo hem along si kedun mati. Arong la. Lik uni det lo lam. Nang thil la yo, pinang thil la yo. Lang lo yo. Pura bang ke. Ako ko hilik bonai arong lo don mali. Aja aja ingthak ong po. Hilik bonai arong lo. Pura bang ke hidi. Ini nang dak kenangsot lo pilo yo. Mari ho pini ne han sitame asong asong. Lahai bang ke kan kroiso arong lo, kan kroiso arong lo. Som si dak ke kan kroiso lo hal po mu ichet ta avelo lapen alanglitum ke-i ta avelo, ani je arong ke bang, ani kang ke bang, arong sai. Lake thoi malom ilitum arlo arlo magavi. Ilitum jasemet la talo. Tula arong lo, tula arong. Tula arong. Arong. Jasemet. Pina lason do. Teman pini bang ke paklang, paklang. Tula arong, arong hitan pun je tula arong ta. Thilak tang tum de thepik, pik, guys. Terus tadi kan kroi, kan kroi arong lo yo. Kan kroi arong lo. Athe bang ke non mas, non si pangphal bom lang ke yo. Pol kali de lang. Athe bang theklong lo. Lasi guys, non mali aja semet pet long ajo bang ke kecho hedi athe mai. Jongsi ini je selet le pute kiri lok pen sitame chepatok nang. Athema kenangsot nang, kan kroi, kan kroiso. Hako ho kelai le kan kroiso. Lason thaksi, lason lason. Tula sitame tula arong, tula arong ta dolang, lapen ke, lapen han dupo, han dupo arong ta dolang. Han dupo arong ta dolang. Sip jo hala avelo ilitum lake jo. Lahei jo. Nehem pen van por ha. Jo guys, nehem pen kevan an. Vendi lo to jo, to mali athe lik lo to. Ai rong bet ta jo. Thepik lo. Tala bet thepik. Bo. Lake mane hala he. Don pensi kepathe ya ta rong pina. Sala ka sendiri. Paka bo. Paka ke di. Sala ka nang ke. Selang bo. Paka lang ke di. School dun ma dun da. Do. Class ko-an lo ko? Class KG. Ilin ka lang he. Oh. Nang school dundelang bo ko, Songjari? Dundelang ke di. Oh. Moneng pen bo dunji. Kopi hako? Semet don mali jo labang ke jo Jangphong, Jangphong la jo. Si pharo-hini ba phokep. Tame jasemet ta. Pi amil kalilo, lake Domasada arong lo jo. Don mali jo labang ke jo. Komola arong lo labang ke jo. Athe non bikrai, golmoris arong lo don mali jo. Athe lo lake, athe lo. Chono sopi. Oh, do ko. Jo, nijirpo atum dopik ko banghini jo, nijirpo ke jo. Lata ina ta hala ta inut le. Dei ko? Nang men chethan ma ko? Nang men sama? Chingthul akul ke ko? Teron, Chingthul Teron. Nang men sama? Oh. Oh, dopik. So welcome back my YouTube channel. Chusutan neli video langverlo, mate langpulo. Lapen ke nanglitum jirpo jirpi aphan sitame share po lapen ke nanglitum pachethang po si neli ahin sitame nanglitum aphan nangmatha dunlo, nangpiningri dunlo. Si guys, don marli la neli channel kabonai, mate la non neli YouTube vlog kami along sitame nanglitum nangcherap nangchedun po lapen ke, lapen kongkurang nangpidun po lapen nanglitum akanghon support pen neliphan, nelitum subscribers sitame nangpa-ongdun po lapen million nangpalongdun po si nanglitum sitame neli akhalo. Lapen don marli la-an si nangcherapdun bom tha, non sitame neli ning chingsampiklo lapen nanglitum aphan mesen mesen a-vlog sitame neli nangvanpi thek bomji aphan nanglitum aphan hirjume nangchong kardom don marli. Lasi nanglangthu non ne aphrang ko-an ma ketheklong lapen ke nang kedo-an sitame nangpaklang bom don marli. Yes, aphan ke neli nangpaklang thekthedetlo sitame non si neli kevang nang apotsi kadokave aphan sitame guys tangte nanglangdun. Limu labang interesting piklo non barkha season. Nangli la mesen lang bu? Mesen lang ha? Kalang ma. Ih, kot nanghang de le. Kalang ma. Ne chinghon nai punu lo lake non hidi pensi vang jo. Chepaduk piklo jo la alangli ta jo. Laga ku jo, ekdom jo. Non bang mari thik po pol non baji isi lo alangli vang bang ke. Semet jo. Oh, mo ta dover nangpo, photo he. Oh, la ne punu lo lake jo. Mo ne. Sang the je nam ne sitame ne photo dover nangpo. Dover nangpo, doverpo punu lake. Five lo. Kitia five lo. Mo netum na theklong verpo. Ri nang lo. Ri lo. Punu mohor ke lason. Ah, lason henlo, kalang lo. Osomar. Hello guys, don marli, non ison apaklang kulang, jasemet bang ilitum bang ke, non bang ke prai ring ring ason lo jo, kompik ano jasemet, atok jo si dochot, nangpaklang ko non jo, don marli la pilo ingki ahom lo jo. Athe la pangreng tame, la ahom ta jasemet, ahom ta la ta, pe ri aphan kenangsot. Lapen arlo a-ok sitame hala pi a-ingki sitame cholong. Don marli lasi nangtum sitame lahai bang keklem bang deng deri. Keklem vek nangji jasemet. Non do lapu ta nang ta do bon jo. La nang bang paklang le. Ba jasemet jo la punu lo kaya, la punu lo kaya. Punu jo. Aje me pilang, nephan ta jo, nephan ta punu aje me chalang. Ya. Penang nangle ta dolo lapen ke non bang ke an kechoji apor lo jo. Gari adang le ko lai kasu le. Gari kedang kasu aka. Ya. Teka, ka genda ke le tinye. Teka. Almo dopik le yang ke je. Tong pelo kadokave je. Sok sok ke dun kevang ve dolang thon ta jo. Tong jon lo dolang lo jo pini ke. Kepatang na patang ke ya. Guys, don marli non bang kevang bom lang lapen ke non bang ke jasemet bang ke pini bang ke Saidu ahem. Sok ke mati, sa mo ta dopik an lapu nat bang non bang mari thik ye apor lo pen neli pachini apor lo mari thik apor non bang hini sao lo. Bang koi, dusra tu, MC pen, bang paki, bang ke bang di bang. Nanglang bom guys tangte. Non bang an cholo ya, moher bang ke, lo chebang non bang an cho apor lo. Ya, kadokave pusitame paklang bom lo ya. Guys, don marli non bang ke jo kangting lo jo. Penang apor dolo non bang hem nangle ke-etlo. Lapu ongsar atum ta jo, ekdom an chuthuan lo jo. Non bang jasemet hem nangle ke-etlo lapen ke kevang thulo nangtum labangso video nangpajutdun apot. Lapen ke mo next sitame chetong thu nang, mo next video lo sitame nanglang thulo don marli. Lasi nangtum tame ning chethepiklo. choro parpiklo don marli. Lasi labangso a-videos tame nangtum share tha, lapen like tha, comment iknon. Anparke nangtum aphansi athalo je share po ke. Sitame nangtum aphan video akimi kimi nangvan pithupo. Lapen ke ketheklongle jaga sitame nangtum aphan paklang ponbomji. Lapen neli prang kengdet lapen neli konat ma kedam nanglitum aphan nangchepon thuji lapen nangpaklang pon ikverpo. Lasi don marli nangtum aphan don marli. Tangte guys, nangtum Jirpo Jirpi aphan sitame subscribe lapen share nang. Lasi pini a-vlog along abangke hem nangkele tanglo apot choro parpiklo. Lasi don marli nangtum hem nangle-etlo. Lasi nangtum aphan tame ang pini lang kardom don marli.